Atughushi, akishe agipesü, nimpeu nilho tsülani. Alakha mpeu, ena akiyeu, pama shikimthi, ado kivi, skiu gongnono. Ena atughushi, ampe lhotsüni pungu, jibe mho, kuala kiu lo kivi betha pesü, ni, jimomi, apamo, thikzüs kiri, kija gangin kümtsü lau, kasaja lani. Ena sümsama sakiu, ni pamo hovi, ni jimomi ho president, eno, Paulo Mlakha kimi, ishi kuala kiu planning board chairman, ni thikzü ikto, ena Paulo Mlakha kimi. Aloka kije ila, kopha kije püzü, aho ipo sasini ono, mighi mghai, ado aghulo ki, aka kini, peveghi, aho ipo sasa sakina, nongu kümtsü shikimthi ani. Ampe lhotsüni pungu, kuha kiu, ishi, media cell, ni jimomi holo, külha kiu kikhala ye, inia kümsü kikhala ye, ni shepna mplo, a kapzü, ulo ngomono, kuhani kashi kümsai. Ikemu, külha kiu kikhala, ado lo kina, kümtsü migha kiu sü do sha kek shalum dapzü, ne kümsa kiu tu kiu, ena, ningu, jimomi koko, khetene kinye na chegin le hebel kiu lo na ship tolo, kümsü zukela, tat lala khwain kash kümsai. Kemu, kije namlo tsüna ighiva kena, nongu kümtsü shikimthi ani, nongu no ado lo ki kümtsü pepüzü, athaza pani ye phuma sake. Ena chiwa kiu ye kuto ye khangela, ena kunono, ni punimu, kunono ni sakpem shani, kunono ni thikzü ye shangena, ithikle ma sapi ighiva kiono, nongu kümtsü shikimthi luvai, yeghi kim kümtsü shikimthi ani, yeghi mo kimi velghe pilo. Ningu ye athaza panu, kol kiu ye, eghono, agulu shi kowa ke pi, yo tsüpenge, nongu kümtsü shikimthi ani. Ishi, giyoma sakimi kutomo ighi lani, ni jimomi, kuwa kiu lo. Ni pamu, Skatoro Thakha, Doctor Skatoro Thakha. Eno, tingna lau kichimi tom, ningu lo gani. Kümtsü je pe angela ye, adoka, kauno no, kümtsü akolo no agi yunong sange ipi pilvani. Ibzü, Jubilee, kuha kiu ye, pakhua ye kümtsü pa kiu, ado tom lue chenike, atsa pingimi ye, ado kave püzü, mighi mghai phive cheni, ena kümsü pula kiu kümtsü pimla vina, veo chenike kemu nongu kitela kutu tsüpen sheni. Niye kümtsü pu, kümsü püsü ghi, kümsü kümtsü pine pi kümsü gani, ikemu, ni kula lo simi, eno hula kha kimi ye, wovengyu tipau no thekoto shava. Hila nongu ya alonga ngike, uthom puchomu ku mo ke pio kümsane, tono nighi, ado kukhon shi kümsane, tono no, nongu kitela, kutu tsüpen shane. Ado shi ne shi, athikizüm kobla pin shane. Oksa mabami, kelil veneng, za alo mai kelil chin. Alo kiu ye tina, athaza apanung na kiu shi, sasü, küsü, külazü na kha cheni. Ikemu alo mo kiu kelil cheni. Ikemu athaza apani ye, vimo na ghina, alo aghina mu, muto aghina, musha aghina, kulongo agha bepna mu, kiphele mlai, ene te phebe mlai. Tukaunu no, ine shi, ni jimomi ko, ili kwa kim ko bla, pin sha kiu ye. Khile khile aghemu, jimomi yo thikzü ke, jimomi yo pu ke, jimomi yo mu ke, ipi tipen shani. Itim no, kichimi gihulo, eno kichimi sümsalo, kichimi khokhulo. Kichimi no, itim kimiye no sasü kholo, ishaye, asholo kima bolo shenani, eno kichimi itim shanani. Ikemu, xülve ke ono itimi qono, kichimi mthave, kichimi kiumove, kichimi thaghave ye, tiye xükumo ke, eno tiye athazan pon kumo ke. Kichimi no, nya kichu ke, pano isumsama sathono, pano ikiuma sathono, pano iptsaguma sathono, ipi kumsuwa ye, athazan pon shimai, togongno no, o, Texas kimqo, apnoqa mqo, ningu tipau vetha küta shipüzü, khüpen ke ni kümsütpa kapüsü nongu gholo süghani. Tighenguno nongu pülü naghi, ningu tishi ithikile ghi khüpen chani. Ina kiche kipe lakhi, ishi pin chani. 1993 la. 91 la ina gari lakhi khai, Gypsy company akithe, Gypsy ikhe phe ki golo kala, Gypsy lakhi khai akithe. Kahamu, gari ampe kini peve küthü peve pa ya penshimo, mzo 93 le jeve. Ikele gari tipau no, akümla loksa shivepüzü, ikapesü, nye isho FIR lo shepüzü, ikanya shive. Epüzü police mna kamza pi phuvepüzü, akümla kulo shiveke, hame thagna hame thaga mu kemu, akümla kulo shiveke ne, kem nye tipau ipu moveni. Ikemu, ino, aku shivenge züla, Sümi, kijemi kushimi, minister MLA, eno ko alakha kuchukulo, Naga sakimi kuchukulo, Sümi nishi ai. Akümla kulo yene tipau yene, akümashi no, kumle jasüveri keno, akhilaki tipau kalvi keno ketono, nya kosh linchake. Ikemu kijemi kushimi kamtsü lo khunju kela. Ikshiu no itiu no inpuini lo khunju kela. Ya kumlo loksa shiva ke. Aku shuve pe masai. Ishi kene. Ibzi ikha pemla kim shiva kene. Ikemu. Ina lakhi kichek be pin sha kiwe. Ima khekiwa kichu. Pa industry minister shai. Ikapesü medical treatment lono hospital lo khingi khipe mo veke. Ikemu pana. Aje tono povemu. Ni khekyo khanke ikalunai. Aje tono thivaye. Aje to akhüsi so isüveni. Ipi akel ne isüvele pi state government khukine. Pomla veke. Pomla veke. Kichimi avhepu keu ni kiche kipe. La. Ningu gholo kichimi avhepu shani. Ningu gholo ekpemi avhepu shani. Ningu gholo insaf kima avhepu shani. Nye athekzü kingu qapel naghi tipau kümsü pen shani. Kichimi pe mai timi pa mai. Süsho kulu me acheni. Pi kulu me acheni, shi kulu me acheni. Ni züqho shi phulu kina acheni. Tighenguno no. Wa thikzü kilimqo. Nye tipaqo kümsü jughi. Kho pen shani ke ipi nongu vilo pen shani. Ishi. Ningu gholo. Akhümgha shi. Sheye kütami kuaghi lve. Ikemu ishi ye 99% akhelo lhotoku toku ye nizimomu likhi kuaghi nani. Ishi sheye kütami tsa khivaghilo. Sheye kütami gholo ipe keu shila ngena thiye. Akiniu shini kemu atughu Sümi gholo, Sümi sheye gholo keu shila nge ningu ye. Ningu zimomu qo ye. Sümi ho president ghi, ningu zimomu no shila ne. Western Sümi ho ye, eno Western Sümi ye, aghülo kashi kümsü kipu kumo, apha akhen lo tsüni dishiva. Akuku akhen lo tsüni dishiva. Western Sümi ho president ghi, nizimomu no shiani. Shia lono kimiye püsü, ikura thazü, ilo government lo ngolani. Ishi Nagami ye khala, akighi phi khive khive na kimi, kümza pungu khava, ishi seat akhe pungu tsügho nguno timi 6500 na interview süvai, Nagami alo tsüvai. Tipau ki shetspenge, nizimomu ghi lungwanye. Ashibo anye ujuve nyono lungamo ke, ikemu, ningu süshone lungwange, ningu ne khilu kile, khakha kile, sümsa kile, gihu kile ye, ningu ye mgane ngine, nizimomu qo. Tighenguno tipaqo amlo lo sübo püzü xütsü peni shiani. Ipi ti atsa akiniu, nijimem qo lau küsaje lo ani. Aküthou shighi, ishi, ampe lhotsüni pungu, kuha keu, hipa vechono. Ningu jimem qo, akipimi khikile mo kesa. Jubilee ye, ampe agholo shiaghi na, ampe kutomo shiaghi pepnamu, akipimi khivenkeu, mpe pe. Eno, hili no, akakhe, mo pepnamu, pipimi shipimi pa keu, khikile pepüzü, kha ankeu pepke, ampe lhotsüni pungu kusho shiva kene, püzü, apunoqo amri ye, amunoqo ye, ushua, kuposhisü hukipangina, tighenguno ningu shi, kha kemqo. Ye timi ye kupu kulu kumoi. Kheu nomu ni ye thokcho po achieve shiani ipi pimla nani ke. Sakipemi shiakemi mu, apamu shiaghi kemi namu, ititinu shiaghi kemi namu, khokulumu shiaghi kemi namu, pimi paghi nani pütsa, akimi khikile mo kesha. Eno shi ampe lhotsüni pungu, hipa kuha keu vechono, ningu ye akimi khikile vena, athaza pun shimo kesha, ipi nongu vile pini shiani. Timi qono, eno kütami no, ishi ningu cha cheni, Zhimomi ye, palkhi ngo keghi, mto cheni. Palkhi zü keghi, amta kuhakshi cheni. Ipi timi ningu cha cheni. Vekuchomi, lhokuchomi, khokolomi, kutomi peghi lo ani. Nye hilau Sümi gha khula kemi, kuto khula ngena akchuye khamo. Ikemu ilo nikulu lau Sümi ye khala kha kemi. Eno Dimapur town lo kha kemi. Dimapur lo shiaye kam tsüghongu no aki akivi Sümi qono peghi ani. Nongu khuju khalo. Nina minister MLA shiani pke, nkhe khu kya. Ni Zhimomi qo, ni Sümi qo, kipave, ni Zhimomi qo kipave, ino, Zhimomi qo kikau kelo, akichikhe pa kümtsa pue, khulani, tipau khüpesü, uto tana, uto shikha ve kethono, akichiu aitiu, apamu, athiküzü kikümtha püzü khaghi kiptai. Tighenguno no, Alhou no, ningu kümgha tsa keu tipau, khezau ve ye, Alhou no khezam la khave cheni pke, Alhou no kükümgha, angwa gha tipau ningu lau kisü ve sake, tighenguno no, shi Jubilee, i kuha keu vechono, ningu ye, akimi khikile püzü, athaza panu shiktheni, ana apaza, athaza panu, shithena, khama sake, ipi, athiküzü qo, eno apunoqo, amunoqo vilo, pini shiani. Ishi ningu, Nagami ye khala, aki sho cheni, niye ili ye police sapne ghamoi. Ikemu, timi no küpütsa keu chulukela, nighi nimlo thimo vani, nimlo thimo vani, timi ye, ishi khani, ithe Nagami no Municipal Council, City King kthala kheva, Ad Hoc Town Council, kutomo upgradation chepüzü, District akchopulo, Sub Division akchopulo, Ad Hoc Town Council shivepüzü, tipau vechono, town and city develop shiani na, government policy, tishepüzü cheni. Shetiye hami, eno, khami khami no, küpütsa keu chulukela, ni shaye ye, ni laghami ye, ni limi ye, town council lo member kai kehu, ku kümsangei, ipi kükütsükila ni. Shi kükütsükila ni. Ishi, akhi shochenge, nongu ku kümsangei pi, kükütsükila ni. Ashishi aye shipüzü, alagha sheno, politics iline pi amuke. Kemu, akole pulo. Zhimomi qo ghi akole pulo. Ipüzü. Ni khakhave ma saptsai. Momu. Kyo na khakhave ma saptsai kyo. Piamoi. Ikemu aküzüp sha kyo ye. Ana chipu ye. Akole pupüzü. Kyo ki shipüzü. Timi ghole lo kalma sangina. Kuakshi masaptsani. Tukhou no amlo phulo. Eno tukhou no athiküzü azükighi shipüzü. Kimiye kile kübu kele no. Ningu ghi timiqo lo khama sani chingeni ai. Ipi niye shikümsa nike. Tuono no. Ata loksa kumo ke kemu. Eno ata loksa mshagel vike kima kimi khütsülo kemu. Niye tipau. Khoto shi kümsü penshane. Kichimi no kümsü keu ye, itimi ye kichimi lomi pimla kashi kümsane. Ni jimam kichimi qo. Tiye kumone kashi kümsane. Niye pichene. Ina kichimi shaghi keu no, ini shi pimya ghemu, itsalulo. Momi lomi pikevile pichemoe. Shi pimya ghe ye, ishi kuthe tsülo. Ikimi khitsülo. Eno, keu shilepikea, ipi de pinishe. Tihu toi, itimi qo, kichimi kihu, kichimi sümsapüzü, kichimi no oshika kela, kichimi no lomi kela, ini lupüzü khalape, himna la muanenke. Tighenguno no, tishi, ningu athaza panchini nulo, ipi, atsaipa kapüsü, nungu gholo, küsaja lo ane. Ni puni sino qoye. Ashitomi aghutomi atughamna va ipüzü. Eghono akwa kumto ipüzü lighimi shipüzü. Anko amhi shipüzü. Khughi okutomi shighipangeni. Atsütsüghi nimshile nitsütsü. Aghoki akhila naoto nimshile kümtsü nipi khipangeni. Adoghulo ki tipa yowa. Tighenguno ningu ghi külakshi shina. Khungi ghenguno. Kapsa masa keu no. Ningu chipi shi masa nike. Ipiti. Lakhi nongu le pani. Ishi. Ningu gholo sakpemi. Ena ni jimam gholo. Asa jusha kimi. Ningu gholo gamla püzü. Ani. Panongu message. Ena panongu lo kümsütsa. Lakhi kini, nongu vile fes lopi, pike ono shi, nongu vile pinshane. Ni thiküzü, ena ningu pamo ipinani, Ato Kilonser Kitovi. Paye, thoghiu, Indian sasü küptsani shani. Ipüzü, paye, shina dille lowa. Paghi gholo, imo sasü peni, ipi kuja küptsa ke. Ipüzü, athiküzü ke qo kuta ngela, ni kila panongu thun change ipi kuja küptsa kemu. Khajungno, paye ighimla keu shapüzü, paye ighina ina kheye, ighile imu. Ikuja küptsa keu shimla va kemu, niye panongu kümsü manphe pulo, ishi pi nongu le püsü le pena. Ipüzü, nongu ghi, athiküzü kighi, athiküzü kimi zükhoshi, Nagami tsa pe anike, pa kümsü matsü kivilo, ipi nongu le püsü le pena. Tho. Ye pulaghi na shilaghi monamu. Ningu zükho shangene. Nagami sakho shangene. Nagami ye pana hesangene. Ningu dolono, phimo kile, yimo kile, ikhilumo kile, aghi nano kuma baya. Timi pana khula njo. Timi gholo ye sho. Tighenguno no. Athiküzü kemqo. Ilakhi tipau kapüsü, nongu vile püsü le pighono, nongu vile vanke. Kümtsü mlolo khipono. Huye ni punimu, ni zükho shakeu, ni züdo shakeu pi, ithitsülo. Ena, akümsü, paolo kudubo khüzaya aloke, ipi ni vidi püsü khatsani. Akini shighi, ite kua thazü, ilo government gholo ngwani. Paye kuna tiu nipu ninga khemi moni maye. Nipu ngo panongu no classmate keno ku. Ikemu Alhou no ko ba keu ye khuno mo ye khavem lake. Ishi ningu kümtsü khoshi lo cabinet minister shani. Paghi ku shamu wosin shanke ipi vile pake. Ikemu izuve kipu sise do shirepüzü yeghemla va kemu. Panongu vilo, apunoqo ami vilo, apunoqo vilo. Ikimi khitsülo, ishi pipi vetsülo. Eno, khilemu. Athiküzü kighi apamu pheve monenke. Kikeu tsalamu. Kaputsa no putho nanke. Ishi pi nongu vile püsü le pena. Tighenguno no, nongu no. Kümsü. Matsü kivi püzü, pa kümsü tsülo. Ikuja kümtsa ngwani. Ini thani khuno kushangena. Ana, nighi lo, imgholo ngwani kike. Kümtsü lo ulamo, akümgha shi, akümgha kumo shi, niye position lo ngomla, government lo ngomla no opposition lo lhingwa chingemu, nighi, tsala khani, ula khani, ni kusu kela, akoshi kümtsa küsal kela, angbe khangene, lo timi shagap num. Ipüzü angko kalani, ipüzü timi kusulani. Akhemi shilo kongol kela. Akhemi, akhemi. Angwa hapsu longa kimilo. Otsa kake, ole kake. Hishi pimla. Ghasüghi, mghacho shighi, ayepeni. Tighenguno no. Ye shili na tolo veke toi. Kupu moke, tomo shimoke, ok tama gem thake kemu, shikakile lo, alum piklo lo, kritsikile lo. Ena, tishibzü, ningu khaye. Kuyu lonamo, timi khapike bu kahai. Akithela mo, aloksela mo, kuchoke pesü ngovai. Kakingla mo, kuchoke pesü ngovai. Ampi pamu, kutubom khavai. Niji mom ko. Ikemu ningu wala kikimiyem khani. Nkhane. Ningu wala kikimiyem khane. Nna kushibzü sasü kimiye, kikimiyem khani tsake pine plane. Ningu shi tsala himmelono. Alau shi kimiye khileni, ikhilu khileni, yu khileni ke, ipi nung kamtsü le pilani. Ashe khau shighi, shi, ni she pram, shi kümthewai. Ya alo kepu shi, ishi, ni mungkwa sasü püzü, alo kono shi, o khol peke, nung kamtsü shi kümthani, alo pila, apaina, eno nung sa nung kamtsü kümgha tsa pen ke ipi, ikini batsani. Jimomi hola ambimi shakimi, azkini shi, egono, adalo ki kamtsü pe püzü, nung sasü tsikolo, alo pila nung sakhela kümgha tsü peni. Eno nung pela na shi, azkini sha lo kutu, akhupsha lo pshi shana, nung sasü. Khana kutu wana kha inke. Yu kümgha nung shobe tsane. Nung ye, resolution committee aghi lvi, aghi mo lvi. Ikemina asütsa lakhi, ningu Jimomi, ola keu jalana, ningu ye resolution lakhi ye, nung süpa gha shagha pa ye ta. Shagha momu, nung sa keu lo sü khabzü, ishi resolution lakhi, shibzü akwa gholo, Naga mgholo, sü mgholo. Jimomi ho ko ke panongu ku ptsalo kepele, ena panongu ku kimjina ko kepele, ipi timen juna iptsa keu, ena kümsa gana iptsa ke tono, i resolution lakhi, nongu lo sü khatsün shane, ike tiye. Ningu ye, kimiye kile, sapu kile, liu kile, ena thaza panu. Alo shikumto kile inke ghono no, akuko hipau, shikumto lo ghi, taghi shi, o inke ipi khakta lakhi, khilo ya lo ke, ipüzü tipau, sülo ya lo ke kyo lakhi. Akiniu no, ishi Jimomi ku, ho, hipau, wa keu vechono, alagha alimi kutami sasü, ni Sümi shekutami sasü, Nagami shekutami sasü, kha kutu bono, ko kulusheno. Kalakshi kamla shi anke, ningu ye khakta shivai. Ipi ningu Jimomi ho, ko ala keu tipau lo, resolution tipaqo, sülu buzü, akhala pile kuta kya, ipi kamsala ke nung sasü sasü jala ne. Veke toi, ti, oven kimi, amlo sasü shagnin tsa keu, ena Jubilee khoi ke, adol nung ke ne, ekemu, kümtsü no kutu tsübüzü, ngo tsike ono shimthevai. Keu na, kümsü pula keu toi, mla vamtha, ena nong, mla shipsa, mtha ke, kemi, nong no kemi na kemi khüzübüzü. Pep mel kepu, aküzüp shiaghi keu, tsitsalanam lakhi ke kemi phikhaghai. Pikhipa lo ye, ningu, pep mepüzü, ningu ko kulushi, kha kulushi. Küpü kile kimiye kile khonge ipi, itsa peko. Kishe khaveni, alo bla kamtsü, Jimomi kamtsü, kamgha tsüpeni ke, ikighi betsani, alo she.